Йывӑрӑн тухнӑ, асапланса тухнӑ, теме те юрать. Ҫак хамӑрӑн ӑнлантару кӗнеки, сӑмах кӗнеки. Ҫак кӗнекене хатӗрлесе, калӑпласа, вӑй пухса пӗтӗмӗшле те вот Геннадий Анатольевич кайран тӗплӗн каласа парать, пӗр 30 ҫул та иртсе кайрӗ. Анчах та вот халь тинсе эпир ӑна ҫак кӗнеке формипе курма пултаратпӑр, шалта мӗн пуррипе паллашма пултаратпӑр. Эп нумаях пулмасть ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑ икӗ ҫул ҫеҫ институтра, анчах та ҫак икӗ ҫул хушшинче яланах та интереслӗ самантсем пулса иртрӗҫ, интереслӗ Хамӑрӑн хамӑр хушӑмӑрта та улшӑнса пулса илчӗ, иртрӗ. Хамӑрта та шалта та улшӑнса нумай пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та ман чи малтан авторсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Чӑваш чӑваш кӗнеке издательство ӗҫченӗсен питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесен вӗсен тӳпи питӗ пысӑк. Вӗсем Мускав федераци органӗсенчен те ҫак проектпа укҫа тупма пултарчӗҫ. Хамӑрӑн сахалтарах те, хамӑр патшалӑхӑн. Анчах та вӗсем ӑна вӑй ҫитерчӗҫ. Каллех калатӑп, йывӑрпа, анчах та эпир ӑна вот кӑларма пултартӑмӑр. Халӗ сӑмах парас килет чи малтанах ҫак ӗҫе, ӗҫ ушкӑнне тӗвӗлесе тӑракан, тӗвӗлесе пыракан ҫынна Геннадий Анатольевич Дегтярева сӑмах парас килет. Геннадий Анатольевич ҫакна тупса тархасшӑн. Эпир август уйӑхӗнчен пама палӑртнӑ издательствӑна. Тата ыттисемпе те пӗр ӗҫлетпӗр, ушкӑн йӗркелерӗмӗр. Нумай шутлӑ ушкӑн пулмасан та дехта ушкӑн вӑл пӗр тӑватӑ ҫынна тӑракан ушкӑн. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак проект издательство ҫыннисем вӗсем укҫа шутлама пӗлеҫҫӗ, вӗсем калаҫ тӑватӑ томран тӑрать теҫҫӗ, вӗсем калать, эпир пирӗн шутпа вӑл калӑпӑшӗпе тата потому что шучӗпе унта тума кайса ларать пуль тетпӗр, анчах та компромисс текен япала вӑл яланах вырӑнлӑ япала, килӗшӳллӗ япала. Тен, пилӗк экземпляр, пилӗк том та пулӗ. Ҫавӑнпа та это серьезно. Пире совет тапхӑрӗнче ӳссе ҫитӗннӗ ҫынсене тӳрех Владимир Ильич Ленинӑн калар ҫарсӗ килет. События, о котором так долго говорили большевики, свершилось тенӗччӗ вӑл. Вот ҫавӑн пекех тинех, тинех тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен ал алтӑхрӑмӗш ҫулта пуҫласа палӑртнӑ пулнӑ ку словарь тӑвассине йышӑнса хӑварнӑ. Вот ҫакӑнччен вӑл ӗҫ майпен-майпен тӑсӑлнӑ, чарӑнса ларнӑ, пуҫланнӑ. Халь ҫак словарӗн пӗрремӗш томӗ вулакан патне ҫитни вӑл пире пурне те савӑнтаракан пулӑм. Мӗншӗн тесен ҫак словарьте чӑвашӑн пӗтӗм хальхи ӑрусен те ҫитессисен те пулӗ тен, ирхисен те пӗтӗм шухӑш-кӑмӑлӗ, чун ыратӑвӗ, тӗнче курӑмӗ, тӗнче туйӑмӗ сӑнарланнӑ. Вӑл пирӗн чӗлхене те, культурӑна та кӑтартакан хӑйне майлӑ символ. Эп ҫак словарь тухнине эп ӑна юлашки вӑхӑтра пулнӑ, пирӗн пурнӑҫра пулнӑ пулӑмсенчен чӑвашла Библи тухнипе кӑна танлаштарма пултаратӑп. Тен, кӑна эпӗ кӑштах кӑштах ӳстерсе калатӑп пуль, тен, пурте тухса пӗтсессӗн ҫавӑнпа танлаштарма пулать пуль, пур томӗсем те тухса пӗтсессӗн. Ӗлӗкех академиксем каланӑ, айӑпа кӗнӗ ҫынна пӑхӑр тӑпри кӑларма ан яр, тӗрмене хупса ан ларт, словарь тума ларт тенӗ. Вӑл чӑнах та илемлӗ каларӑш пек илтӗнет, хӑв туса куриччен. Хӑв туса курсассӑн ҫана ӑнланса илетӗн. Кун пек йывӑр япала. Ҫын, тен, пӗлмест те пулӗ. Мӗншӗн тесен ӗҫӗ питӗ кӑткӑс, питӗ йывӑр. Темле сӑвӑрсан та, темле тасатсан та ушкӑнпа тумалли ӗҫе ӑна пӗтӗмпе якатса ҫитерейместӗн. Йӑнӑшсем юлаҫҫӗ. Пӗр, пӗр-ик йӑнӑш тупӑнсассӑн та чи чаплӑ тунӑ страницӑсене вӑл шайне чакарса лартать, пӗтерсе хурать теме пулать. Эпир халех кунта йӑнӑшсем куратпӑр, туса ҫитерменни куратпӑр. Пур саспалли те пӗр шайра пулса ҫитмен. Ак Ева Николаевнӑпа калаҫрӑмӑр эпир Евангели патӗнче. Вот кайнӑ унта Евангели ӑнлантарнинче авалхи халалӑн малтанхи тӑватӑ кӗнеки тесе. Эп пӑхап та ҫавӑнта юнашарах эпӗ тӳрлетсе хӑварнӑ. Михаил Иванович та пӑхнӑ, корректорсем пӑхнӑ. Вот апла пулин те темле хӑш-пӗр гипноз темелле ӗнтӗ, пуҫ шуса иртет, асӑрхаса ҫитерейместӗн. Ҫавӑн пек ӗнӗшсем пур, эпир халь те куратпӑр, тата пулӗҫ-ха. Вӑл пире пӗринчен пӑшӑрхантарать. Кашни йӑнӑшӗ чӗре суранӗ теме пулать. Мӗншӗн тесен вӑй ӑна халӗ ҫав ача пекех ӑна уншӑн тӑрӑшнӑ, вӑй-хал пӗтернӗ, сывлӑхна пӗтернӗ. Халӗ ун кӑлтӑкне курсассӑн пӑшӑрханатӑн паллах. Анчах та эпӗ шутлатӑп, ку пирӗн пуҫламӑшӗ кӑна-ха, никӗсӗ. Пур тумӗ те тухса тухса пӗтсессӗн эпир ӑна пӗрлештерсе кӑларасшӑн. Икӗ кӗне майлӑ проект. Пӗри Ушаков пекӗнте, Ушаков словарьпе танлаштарма пулать, нумай томлӑ. Унта предложенисем, кайран тепӗрне пӗр томпа Ожегов пек предложени тӗслӗхӗсене илсе усӑ курма меллӗ пултӑр. Ҫавӑн пекех ҫак словарь ҫине тайӑнса синонимсен словарӗ, шкул ачисен ӑнлантару словарӗ пулмалла. Ку вӑл Пуҫламӑшӗ кӑна-ха никӗсӗ. Ку нумай-нумай ҫӗнӗ словарьсем ҫуратӗ ку словаре. Паллах, эпир кашни томне тунӑҫемӗн пирӗн ӑсталӑх, пултарулӑх ӳссе пырать пуль шутлатпӑр. Яланхи ҫӗрпе тата анӑҫлӑрах, тата лайӑхрах тума тӑрӑшӑпӑр. Кӑлтӑксем, ҫитменлӗхсем сахалрах пулӗҫ. Тепринчен эпӗ тиркенинчен шикленместӗп, пирӗн пӗр словаре те е вырӑссен Даниэлӗр, далее мӗн чухлӗ айӑпланӑ, хӑй шутласа тунӑ сӑмахсем, чӗлхере ун пек сӑмахсем ҫук тесе, е Ашмарина кивӗ сӑмахсем кӗртсе тултарнӑ, тӗрӗс мар ӑнлантарнӑ, ҫӗнӗ совет тапхӑрӗнчи сӑмахсене шута илмен тесе, е калӑпӑр Никольский словарьсене Лайӑххинчен ытла япӑххине асӑрханӑ. Ун пек ҫитменлӗх юлашки тапхӑрчченех. Ун пек ҫитменлӗх унта шутласа кӑларнисене те, чӑннисене те Павсинӑн словарьпе танлаштарса тиркенӗ. Никольский вӑл нумай енлӗ пултаруллӑ ҫын пулнӑ. Вӑл лексикограф пулман. Ҫав вӑхӑтра хӑйӗнчен мӗн килнине пурне те тума пултарнӑ. Е Василий Георгиевич Егоров словарӗ. Ӑна словаре тухӑн-тухманах Красный Чувашия хаҫатра ҫырса кӑлараҫҫӗ. Политика тӗлӗшӗнчен сиенлӗ словарь тесе. Вӑл кунтан ҫав каҫах Хусана тухса тарнипе кӑна чӗрӗ юлнӑ. Ҫавӑн пирки словарь ӗҫӗ вӑл тата ыттисене те асӑнма пулать. Словарь ӗҫӗ вӑл пӗр енчен питӗ пархатарлӑ, пӗлтерӗшлӗ, усӑллӑ ӗҫ. Тепӗр енчен вӑл пархатарсӑр теме пулать. Мӗншӗн тесен темле лайӑх тусассӑн та кӑлтӑксем, ҫитменлӗхсем юлаҫҫӗ, ӳпкевӗ тивет. Ҫавӑн пирки ӑна та, кӑна та илтме тивӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗтӗмлетсе каласассӑн, халь малашне калаҫусем тата пулӗҫ-ха, халь те шӑнкӑравлаҫҫӗ ҫынсем. Ҫак словарь пӗлтерӗшне нумай-нумай ҫын ӑнлантарни савӑнтарать вӑл. Пирӗн вӑл ҫак культура, чӑваш культури пӗтсе мар, ҫӗкленсе пырать ҫапах та. Кирек кам мӗн каласассӑн та вӑл унӑн эпир ҫак словарьте манӑҫнӑ сӑмахсене тепӗр хут кӗртни, чӗртсе тӑратни, ҫӗнӗ сӑмахсене кӗртни, вӑл чӗлхен пирӗн иртнӗ ӗмӗр те пулнӑ, паянлӑхӗ те пур, ун пуласлӑхӗ те пулӗ тесе шанма пулать. Тавтапуҫ сире, Денис. Тавах. Тавах. Кӗске лайӑх. Сем, ҫавсем, ӗҫтешсем. Юрий Николаевич кӑштах каласа хӑварчӗ, ҫак кӗнеке вӑл тата пӗлтерӗшлӗ мӗншӗн? Вӑл тухнӑ федераци программипе килӗшӳллӗн, ку программа «Культура России» ятлӑ. Унашкал кӗнекесем ҫулталӑк ҫине темиҫе анчах пулаҫҫӗ пирӗн пӗлтӗр тухнӑ. Виҫӗ кӗнеке «Животный мир Чувашии», «География Чувашской республики» тата виҫҫӗмӗш кӗнеке ҫакӑ. Пирӗн шанӑҫ пурччӗ ҫак программӑна малашне те кӗрсе пымашкӑн эпир заявка кӑҫал та ятӑмӑр ӗнтӗ. Мӗнле пулӗ? Мӗншӗн тесен кунта ҫавнашкал фактор пур, пиртен килекен фактор. Эпир ӗлкӗрсе пырайманнине пула пире пӑртак кӑштах ӗнтӗ юнама та пултараҫҫӗ. Ну, федераци программи ӗнтӗ мӗн япала вӑл? Вӑл ӗнтӗ чирлӗ ҫынна пӑртак кашӑкпа эмел панӑ пек укҫа пани анчах ӗнтӗ тем пекех пысӑк мар, анчах пулталать. Ҫак кӗнеке ум сӑмахӗнче кӗнеке тӑвас ӗҫ пулнине питӗ сӑнарлӑн кӑтартса хӑварнӑ. Унта танлаштарнӑ ҫав пек ӗнтӗ пӗрисем пӗрлехи ҫинче вӑл, пӗрисем та ҫура, ҫурла шӑллаҫҫӗ, теприсем ыраҫҫӗ те унта кӗлтине хываҫҫӗ, теприсем турттарса капана хываҫҫӗ, ҫавӑн пек пӗрлехи ӗҫ тесе палӑртнӑ ӗнтӗ. Чӑнах та ҫапла ӗнтӗ вӑл, мӗншӗн тесен пӗччен тума май ҫук-ха, ушкӑнӗ пысӑк мар. Ҫавна пула пирӗн ҫак хушӑра питӗ пӑшӑрханмалли самантсем те нумай пулса иртрӗҫ. Пӗр-пӗрне эпир халь ӗнтӗ мӗнле калас ӗнтӗ, ҫиленмесӗр тарӑхма та пуҫланӑччӗ ӗнтӗ пӑртак. Вӑл иртсе кайрӗ тесе пӑртак малалла та ӗҫлесчӗ. Тата пирӗн малашне тӑрламалли тепӗр виҫӗ капан, унсӑр пуҫне пӗр ура тӑвасшӑн халь ӗнтӗ. Вӗсене эпир ҫумӑрсем кайиччен, пуҫланиччен иккӗмӗшне тарласа пӗтермелле пирӗн. Халь кӑштах каннӑ хыҫҫӑн ҫине тӑрса эсир ӑнлантӑр, ӑслайсене пуҫтарса пытӑр ӗнтӗ, майсене тупса пытӑр, мӗнле йывӑрлӑхсем пуррине пӗлетӗр. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫсем малашне ҫӑмӑлтарах каяссӑн туйӑнать. Пирӗн чӑваш пурнӑҫӗнче паллӑ кӗнекесем питӗ нумай пулнӑ ӗнтӗ вӗсем. Букварьтан пуҫласа Библи таранччен, Ашмарин кӗнекисен таранччен ман ҫак кӗнекене ҫав пулӑмпа танлаштарас килет. Ӑна эпир халь те вӑхӑт иртсессӗн апла пули-пулми ӑнланса илӗпӗр, но ҫавӑн пек пуласса ман шанас килет. Валерий Николаевич, я пек пур. Эп энциклопеди пек ҫынсем умӗнче тӑратнӑ чухне презентаци тепринче сӗнӳ патӑм пурне те. Патшалӑх органӗсене сирӗнпе те татса мала. Вот хальлӗхе пӗр енчен те энциклопедин электронлӑ вариант туса ҫак портал хамӑрӑн правительство порталӗ ҫинче ларта пулсан эпир хе сирӗнпе хамӑр пирки хамӑр пирки шутлама ҫеҫ мар, пирӗн диаспора пур. Диаспора пирӗн кӗнекесене илме вӗсен вӗсеншӗн йывӑртарах. Енчен те пӗр сирӗнпе калӑпӑр ӑнлантару словарьне ҫак порталсене электрон вариантне лартсан тата вот Михаил Иванович Скворцов хатӗрлесе ҫитернӗ вырӑсла чӑвашла словаре эпир ӑна пичете сӗнтӗмӗр, хальлӗхе ӗнтӗ правительство хӑй укҫа уйӑрмалла тата ытти ҫак оргкомитетсене татса панӑ чухне ҫакна лартсан е эпир хамӑр ҫине илме пултаратпӑр Ашмарин словарьне электрон вариант туса унта лартма Егоровӑн этимологи словарьне унта лартма пултаратпӑр ҫак портал хуҫисем хирӗҫ мар пулсан, власть органӗ хирӗҫ мар пулсан, ну, пӗтӗмӗшле илсен хамӑр чӑваш тӗнчине ҫавӑнта вырнаҫтарса ҫынсем усӑ курма пултарайччӑр тесе эпир пирки шутламалла может-па. Эсир хирӗҫ мар пулсан, мӗншӗн тесен сирӗн унта хӑвӑрӑн тӳпе те пур, сирӗн хӑвӑрӑн калӑпӑр шухӑшлама пултарать. Сутса пӗтермесӗр калӑпӑр хутпа пичетлесе пичетленсе тунӑ кӗнекесем пирӗн унта лартма ярамасть. Ҫапла те. Ҫав япала вӑл. Ман шутпала, эпир сутса пӗтернӗ, эсир туса пӗтернӗ, эпир сутса пӗтернӗ. Вот килсе. Давай. Николай, сире сӑмах. Кӗскен. Да. Сӑмсавӗ те ҫукрах эп словари тухӑҫне. Ну, Эпӗ чухнех вӑл идея пулнӑ тахҫанах ӑна тума пуҫланӑ, килтен ун чухне инструкцисем хатӗрленсе кайрӑм вара эп унтан шутран та. Унта килсессӗн эп ку словарьпе ҫыхӑнман, кайран Мана чӗлхе пай хутшӑнман та, ҫавӑнпа ирӗклӗрех туятӑп. Кирек мӗнле пулсассӑн та ку вӑл пӗрремӗш словарь, ӑнлантару словарӗ, чӑваш чӗлхи пӗлӗвӗн историйӗнче тунӑ пӗрремӗш ӑнлантару словарӗ. Ҫавӑнпа та унта ҫитменлӗхсем халех пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Анчах та словарӗ хӑй тухни пирӗн халӑх пурнӑҫӗнче вӑл питӗ пысӑк паллӑ событи. Юсасси, ӗҫлесси, вӑл ытти малашне тумалли ӗҫ. Мӗнле пулсассӑн та ку ӗҫе чарса лартас марччӗ пирӗн, коллектив чӑмӑртаннӑ словарь тума хатӗрленсе ҫитсе пыраҫҫӗ. Тур пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан малалла Геннадий Анатольевич лайӑх калаҫать, ӑна ӗнтӗ плансем пирки ҫав палӑртнӑ ӗҫсене туса пыма пурне те словарь вӗҫлекенсе тур пулӑштӑр кӑна. Ҫавна ҫак шухӑша малалла аталантарма ҫав пек Геннадий Анатольевичпа канашланӑ чухне ҫӗнӗ шухӑш ҫуралчӗ. Лексикографи пайне йӗркелесе ямалла тесе. Вӑл пирӗн унта редакци словарӗ текен пай вӑл. Ҫавӑнпа хӑй пӗрлештерсе эпир иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш том хатӗрленсе ҫитнӗ май эпир тен ҫак ыйтусене татса тухатпӑр. Пӗтӗмӗшле. Пирӗн пек кирлӗ япала пур. Ну, кӗскен кӑна Геннадий Анатольевич Николаевич ӗҫӗ пирки каласа пар, тен, ҫакна сивӗ сӑмах Николаевич, сивӗ сӑмах Тӗплӗн шутласа пӑхсассӑн нумайӑшӗ кирлӗ мар. Анчах та тӗлӗнмелле кирлӗ. Унсӑр пурӑнма та май ҫук кӗнекесем пур. Паллах, вӗсен хушшинче сӑмах кӗнеки, словарь. Ҫакӑн пек тӗле тухни ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнеки чӑвашсен темиҫе том пулма пултарни Паллах, вӑл халӑхшӑн, пирӗн культурӑшӑн тӗлӗнмелле пысӑк пулӑм. Ун ҫинчен Василь Геннадий Анатольевич каларӗ-ха вӑл питӗ йывӑр тесе. Библи кӑларнӑ чухне ман ҫак ҫынпа тӑтӑшах калаҫма тӳр килчӗ. Вара эп пӗлсе ҫитрӗм пӗр япалана. Дегтяревшӑн Шӑмат кун та ҫук, вырсарни кун та ҫук, уяв та ҫук, нимӗн те ҫук. Ҫӗрле шыраса тупмалла пулсассӑн ӑна килне шӑнкӑравламалла мар, ӑна ӗҫе шӑнкӑравламалла. Питӗ пысӑк ӗҫ чӑнахах. Ӑна каласа кайсассӑн ӗнтӗ эп вӑл пӗр енчен вӑл энциклопеди пек те сиксе тухать. Мӗншӗн тесен ӑнлантарнӑ чухне темиҫе облаҫе те кӗрсе каять словарь хатӗрленипе. Эп ҫавӑнта пӗр сӗнӳ парасшӑн. Пирӗн культурӑра, пирӗн пурнӑҫра айӑпсӑр вилнӗ, асапланса вилнӗ писательсем те пулчӗҫ. Ҫав совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче, паллах, вӗсен хайлавӗсене, кӗнекисене тишкермен, те хӑш-пӗрисен тухман та пулӗ. Ун чухне ӗнтӗ ӗҫхӗлтен вӑл Вӗҫлеймен те пуль-ха ку сӑввине, ӑна тӳрех тишкернӗ. Тӳрех вӑл ӑна карточекӑра ун пек ҫынсем. Кайран темиҫе пӗр 20 ҫултан ҫынсем ан шухӑшлаччӑр, сӑмахран, ӗҫхӗл вӑл чӑвашлӑх пушкине тесе. Пирӗн унта пурне те кӗртмелле. Эп ӑна сӑмахран ятарласах ҫавӑн пек тунӑ пулӑччӑм список. Камсем пирӗн ҫухалнӑ хамӑн культурӑра ҫак йывӑр ҫулсенче? Словарӗн пӗр вӑрттӑнлӑх пур. Ман пӗчӗкки словарь пур, килте те пур словарь. Пуҫ ҫав алла тытсассӑн тӳрех ӑшӑ тапса тӑрать. Эс ӑна алла юратса тытатӑн. Мӗн кӗрсе юлнӑ, эп ялан ҫав шутлатӑп, мӗн кӗрсе юлнӑ ҫак пӗчӗк словаре? Ҫак ҫынни тӗлӗнмелле пулнӑ. Чӑваш ҫакӑн пек, ун чунӗ ҫакӑн пек пулнӑ, пурнӑҫӗ ҫакӑн пек пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ чӑваш сӑмахлӑхне юратнипе пӗтӗмпе пурӑнса тӑрать. Анчах та хӑй кӗрсе юлнӑ ҫакӑнта. Эп пӗтӗм чунтан ҫак ҫак словарь пухма пуҫлашӑн питӗ савӑнатӑп, пит чунтан чӗнсе чӗререн эпӗ саламлатӑп вӗсене. Ҫак словарь вӑл пултӑрччӗ ҫак чунлӑ, ӑшӑ тапса тӑракан халӑх юратса йышӑнмалли кӗнеке. Халӑх юратса йышӑнсассӑн нихӑҫан та пӗтмест. Вӑл халӗ ҫӗршер ҫул усӑ курмалли кӗнеке ҫавна асра тытса пултӑр ҫакӑн пек ылтӑн кӗнеке. Пурне те мирлештерекен, пурне те савӑнтаракан, пурне те малалла та ӑшӑ чунпа пуласса, хамӑр мӗнле халӑх пулнине аса илтерсех тӑракан кӗнеке пултӑр. Эп сире ҫав кӗнекене тума пӗтӗм чунтан сире Турӑ пулӑшса Эпӗ вара питӗ тав туса вулаканӗсем пулӑпӑр. Сире сире Петр Яковлевич, сирӗн питӗ ҫын нумаях пулмасть тухнӑ кӗнекере питӗ ытарлӑ сӑнарсем пур. Тата эсир унта калӑпӑр интереслӗ пулса кайрӗ. Мачча ҫинчи пӗчӗк чухнехи пек аса илсе мачча ҫинчи тура шӑтӑкӗсем сирӗн ҫак уҫлӑхри ҫӑлтӑрсем пек туйӑннӑ тесе. Ҫак уҫлӑхӗ ӑнлантару словарӗ тухнӑ хыҫҫӑн питӗ кӑштах сарлатчӗ е мӗнле вӑл Петр мӗн сирӗн шутпа? Пӗр-ик сӑмах пулса питӗ кӑмӑллӑ. Кайран каламалла Кайран та халь те вӑл. Хай каламасть. Кайран. Юрӗ. Давай. Михаил Павлович, Желтов пирӗн пур. Вот сиртен пӗр-ик сӑмах илес килет. Чӑнахах та тухсах, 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 ҫапла. Эпир пӗлмесӗрех калаҫӑпӑр. Эпир тесе каймастпӑр тесе мӗншӗн тесен Слава Богу, ҫӗнӗ япала. Ҫӗнӗ япала. Кашни ҫыншӑн ҫӗнӗ пӗлтерет ӑна. Маншӑн кӑна мар, ыттисемшӗн те ҫӗнӗ япала. Мӗншӗн тесен Леонид Николаевич каларӗ, ӑна ҫӑмӑл мар, ҫӑмӑл мар. Тӗрмене лартмалла мар тет. Сӑвар тума лартмалла терӗ ҫынна. Хамӑрӑн ҫӗртак штах. Штах сӗмленсе илтӗм словарь тет. Ҫав ӗнтӗ. Словарь тӑвасси вӑл ҫӑмӑл мар, ҫӑмӑл мар. Мӗн каласшӑн кунта? Кунта ачасем патне ҫитет-и-ха вӑл? Паян кӑна пӗрремӗш парта пӗр поток. Технарьсем ман пурӑннӑ. Пӗр ҫӗр ҫӗр ачана япӑр. Сире вырӑса чӑвашсем пурӑнать, Бордис, алӑ ҫӗр халӗ иккӗн ҫӗклерӗҫ. Иккӗн ҫӗклерӗҫ. Вӗсем вӗсем пурте чӑваш ачисем. Мӗне пӗлтерет ку? Ку словарь ҫав ачасем патне ҫитмест те, ҫитмесен те пулмалла, ҫитмест те пуль. Пӗлмест те ӑнасем. Пӗлмест те вӗсем ӑна. Мӗншӗн тесен пӗтӗм тӗнче хирӗҫ. Эсир сансӑларатӑр-ха мана. Сӑваршӑн пурте. Анчах та тӗнче хирӗҫ. Ҫавна ӑнланса илер-ха, ҫавна шутлӑр-ха. Ҫавна тӗпелесе хурӑр-ха. Мӗншӗн хирӗҫ вӑл? Мӗншӗн хирӗҫ? Питӗ шутлаттарать вӑл. Философсен шутлаттарать Пӗлмес хӗрӗмле. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен конкретно каласа хӗрарӑмсем хирӗҫ. Хӗрарӑм хирӗҫ пулчӗ те ачисем те хирӗҫ. Ҫав ҫыхӑнӑн пулӑр. Хӗрарӑмсем малашне чӑваш ачи ҫуратаппӑр тесе каламаҫҫӗ. Каламаҫҫӗ. Вырӑс ҫуратаппӑр теҫҫӗ. Ну, тухнать та пӗр хӗрача тухнать, пармас пӗр теҫҫӗ, пӗрех ҫуратаппӑр теҫҫӗ, пӗр ача. Шутла тӑракан япала. Эпир сӑвар туни лайӑх вӑл. Самӑнса юрласа мана, тӗрӗс юрларӑмӑр та. Анчах та вӑл ҫителӗксӗр. Ҫителӗксӗр ҫак словаре халӑх патне мӗнле ҫитермелле, ҫавӑн пирки шутлас пулать. Халӑх йышӑнать ӑна. Ҫав хӑратать те. Кирлӗ тет-и? Е кирлӗ мар тет. Вот ҫапла. Хамӑрӑн ачасене пӑхса, килти ҫемьере ачасене пӑхса калать. Вӗсене чӑваш чӗлхине нумай кирлӗ. Чӑвашла пӗлеҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ ман. Вӗренткелерӗм эпсене. Вӗренткелерӗм кӑна ҫав ӗнтӗ. Анчах та вӗсене чӑваш чӗлхи ним тума та кирлӗ мар. Халь яла каятӑп та пӗтӗм ялӗпе вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Пӗчӗк ачасем те танлаштаруллӑ калӑп, шӑнкӑртамра пулчӗҫ тутар ялӗнче. Пӗр ачаран та вырӑсла калаҫмасть. Пӗр ҫын та вырӑсла калаҫмасть. Ашшӗ-амӑш те, пуҫлӑхсем те калаҫмаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле. Мӗнле халӑх эпир? Ыйтас килет хамӑртан. Кам мӗнле халӑх эпир? Халь хӗрарӑмсенче кунта хӗрарӑмсем пур. Ыйтсан, сирӗн ачасем мӗнле? Вырӑсла чӑвашла калаҫаҫҫӗ тесе. Чӑвашла калаҫма шанс ҫук. Хӗрарӑмсем ачисем, арҫын ачисем мар. Хӗрарӑмсем калаҫаҫ пуль. Юрату сӑмахӗсем те калаҫҫӗ пуль. Арҫынсем мӗнле? Арҫынсем пӗри те ҫук. Пӗри те ҫук. Кунта ыйту сиксе тухать. Халӑх патне мӗнле ҫитерни Вот ҫавӑн пирки шутлас пулать. Тӗрӗссипе каласан, пӗри халь савни пӗрре вӑл, анчах ҫав ҫинче тытӑнатчӗ. Тавтапуҫ. Михаил Павлович, Халь, халь мар эп калаттар. Хакимбек, малтан Юрий, кунта вот Хакимбек сӑмах Срочно калакан ҫынсем вӗсем никогда. Кӑшт вут тӗртсессӗнех хӗрсе каяҫҫӗ те кайран сивӗнсе кайсан хӑранипе ҫакӑн пек кӑмӑлла хӗрарӑмсене пӗтерсе хунӑ, хӗрарӑмсене юратнӑран хӗрарӑмсене хӳтӗлес тесе сиксе тухрӑм ӗнтӗ. Ну, чи малтанах ҫакӑнта ларакансем пурте кашни пӗрер тӗпренчӗк халӑх ӗҫне, ҫав шутрах ахаль тӗпчевҫӗсем те, ахаль пултарулӑх ҫыннисем те, ҫав шутрах пуҫлӑхӗсем те чӑваш ӗҫне мӗн те пулин тума тӑрӑшатпӑр, пӗрер тӗпренчӗк, пӗрер тӗпренчӗк. Ӑнлантару словарӗ вӑл тӗпренчӗк мар ӗнтӗ вӑл, чун ҫӑкӑрӗ, ӑс-хакӑл ҫӑкӑрӗ. Питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Йӑнӑшсем ҫитменлӗхсем яланах пулаҫҫӗ. Эп ӑна пӗчӗк чухне шутланӑ. Ӗҫ тусассӑн, ырӑ ӗҫ тусассӑн конфликт ҫитереҫҫӗ тесе патак ҫитернине халь пӗлме ҫитрӗмӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, патак ҫинине пӑхмасӑрах хамӑр тӑвас тенӗ ӗҫе чӑвашне энтузиазмпа ытларах ӗҫлетпӗр тет, укҫашӑн мар. Ҫав ӗҫе мӗнле те пулин малалла тӑсас пулать. Эп мӗншӗн сиксе тухрӑм? Чылай хушӑ чӑваш интеллигенцийӗ, пултарулӑх интеллигенцийӗ хушшинче пурӑнатӑп ӗнтӗ. Ытти халӑхсем Мускав, Петербург тӗнчинче те хутшӑнса пурӑнатӑп. Мана пӗр япала питӗ тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтерет. Эпир ҫак чӑваш чӗлхи культури проблемине питӗ ансӑррӑн Чӑваш Республики, чӑваш халӑхӗ шайӗнче ытларах чухне чӑваш халӑхне аккуса хӗрарӑмсене те айӑпласа пӑхатпӑр. Вӑл ун пек мар пачах та. Пирӗн халӑх пек ылтӑн халӑх ҫӗр ҫинче питӗ сахал. Ак Желтов каларӗ, чӑвашсене те, хӗрарӑмсене те, ачи-пӑчисене те чӑваш чӗлхи кирлӗ мар терӗ. Анчах та пӑхӑр-ха, ку тезиспа килӗшсессӗн те кирлӗ мар пулин те эпир пурӑнатпӑр вӗт-ха, пурӑнатпӑр кӑна, малалла аталанатпӑр. Апла пирӗн тӗлӗнмелле вӑй-хал халӑхра пур. Ҫав вӑй-хала уҫса пама майсем ҫукки, тупайманни, хамӑр ӗҫлеме пӗлменни, паллах, пире вӑл пысӑк ура хурать. Мӗншӗн ҫавӑн пек калать? Мӗншӗн тесессӗн культурӑсем, чӗлхесем ҫухаласси вӑл чӑваш проблеми мар, пачах та, пӗтӗм ҫӗршывӑмӑрӑн проблеми. Хӑть хӑш кӗтессе кай, тутарсене тӗслӗх вырӑнне хуратпӑр. Тутарсен лайӑхрах тетӗр-и, перепиҫ материалне пӑхӑр-ха, чӗлхе ҫухатаслӑхӗпе чӑвашсенчен те маларах. Мӗншӗн тесен вӗсем сапаланчӑк халӑх. Кашни поселокра, кашни хулара тутарсем ик-виҫ ҫемье пурах. Урӑхла каласассӑн, кирек епле нацине илетӗн те, вӗсен хӑйсен проблеми. Нумай пулмасть Мускавра Дагестанцсемпе куртӑм та, вӗсем пачах та пӗлмеҫҫӗ, мӗн тумалла. 40 наци ту ҫинчен анать те, Мӑхачкалана пуҫтарӑнать те, мӗнле чӗлхепе калаҫмалла, мӗнле культура упраса хӑвармалла. Ҫавӑнпа та пирӗн ку енпе питӗ пысӑк лайӑх енӗсем пур. Тӗп проблеми вӑл таҫта масонсем шырани мар, таҫта темле каварсем е влаҫсене кӑшлани мар, тӗп проблеми вӑл тӗнче цивилизацийӗ ҫӗрӗш цивилизацийӗнчен хула цивилизацине куҫса пыни. Ҫак тӗп проблема та. Ҫавӑ вӑл культурӑсене утюгласа якатса тухать те. Апла пулсассӑн пирӗн тӗп тӗллев вӑл маврашса ларни мар, эпӗ килӗшместӗп, ӗлӗкхи патриархаллӑ хресченлӗхӗн тӗлӗнмелле ылтӑн сӑмахӗ вӑл, анчах та ҫӗнӗ йӗрке шухӑшласа кӑларар мар тенине пирӗн манса каяс пулать ӗмӗрлӗхе. Ҫӗнӗ йӗркесем шухӑшлама та ҫамрӑксем пирӗн культурӑна йышӑнмӗҫ. Акӑ интернет, телевиденисем, наци радиовӗсем хатӗрлетпӗр. Вӑл ҫӗнӗ йӑла-йӗрке мар-и, пӗтӗмпех ҫӗнӗ йӑла-йӗрке. Ҫавсем эпир тулли халӑх пулма пулма пултараймастпӑр. Чӑнласах. Ку енӗпе пирӗн калаҫакансем питӗ нумай, тен, эп каланӑ сӑмахсене нумайӑшӗ каланӑ пулӗ. Хальлӗхе ман шутпа пӗтӗм интеллигенцин пухӑнса, пултарулӑх интеллигенцийӗн влаҫсемпе, ученӑйсемпе пӗрле пухӑнса чӑваш халӑхне ҫӑлса хӑварассин программине йӗркелемелле. Чӑваш халӑхӗ чӑнласах ылтӑн халӑх, ялӗсем пӗтнӗҫемӗн хӑйӗн культурине, хӑйӗн чӗлхине пире хуласене ярса хӑварма пултарчӗ. Хуласене ҫыхӑннӑ пирки хуласенче чӑваш чӗлхине вӗрентме майсем пулса кайрӗҫ. Анчах та кунта каллех эпир сыпӑнчӑклӑхне татса хутӑмӑр та пирӗн ӗҫ каймасть пулалла Желтов. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ача садӗнче чӑвашла вӗрентместпӗр. Шкулта тухаканни кайран вӑл пустуй япала пек пулса тухать. Ача садӗнчен пуҫласа аслӑ шкултаран ҫуралса виличчен чӑваш чӗлхине кирлӗ туса хурсассӑн пирӗн ун пек пысӑк проблемӑсем пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та атьӑр-ха ҫынсенчен вӗренер. Ӑслӑ ҫынсем чӑвашсем хушшинче яланах пулнӑ, чӑнласах тӗлӗнмелле ӑслӑ ҫынсем. Акӑ шкулсене чӑваш чӗлхине кӗртнӗ чухне, чӗлхе законӗсене йышӑннӑ чухне Атнер Петровичсем, Иван Андреевич Андреевсем епте пулнӑ-ха ӗнтӗ унта питӗ тӗлӗнмелле лайӑх сӗнӳсем парса саккунсем йӗркелерӗмӗр, вӗсем пурнӑҫа кӗчӗҫ, ӗҫлеҫҫӗ. Хулара пӗтетпӗр пулсассӑн вӑл малтанхинчен те япӑхрах пулмалла. Анчах та пирӗн хулара нихҫан та чӑваш культури пулман. Хула чӑваш культури пулман. Халӗ эпир ҫав культурӑна тӑвакан ҫынсем, ҫавӑнпа та кунта ытларах пессимизм мар, оптимизм пирки ман шутпа. Мӗншӗн эпӗ мухтатӑп, мӗншӗн тесен ытти халӑхсене пӗлетӗп. Ҫармӑссем хуласене хамӑр хӑйне кӗртме ӗмӗтленме те пултараймастпӑр теҫҫӗ. Якутсем пачах урӑх ҫулпа карӗҫ. Тап-таса наци шкулӗ вунӑ класстаран якутла вӗрентес тесе пур шкулӗ те хупӑнса ларчӗҫ. Мӗншӗн ҫынсем ачисене вырӑс шкулне яраҫҫӗ. Эпир пуҫласах ун пек ҫулсенчен пӑрӑннӑ, ҫавӑнпа питӗ тӗрӗс ҫул пулчӗ вӑл. Ачасене мӗн пӗчӗкрен нацилӗхне кура уйӑрмалла мар, пӗрле икӗ чӗлхене те парса ҫитӗнтермелле. Садикре те, шкулта та, хулара та ҫав ҫултан пирӗн пӑрӑнмалла мар, мӗншӗн тесессӗн эпир мар, цивилизаци ҫав пек аталанать. Эпир ӑна нимӗн те тӑваймастпӑр. Хӑвӑрах пӗлетӗр, этнос палли вӑл, чи малти вырӑнсенчен пӗри вӑл хуҫалӑх ӗҫӗ. Эпир хресчен ачисем пулнӑ пулсан, хресчен наци, 100% хресчен наци пулнӑ пулсан, урӑх хуҫалӑх ӗҫне куҫнӑҫемӗн, хула культурине куҫнӑҫемӗн ҫухатусӑр пулма пултараймасть. Ҫухатрӑмӑр чӑнласах. Пӗр-икҫӗр пин чӑваш чӑваш пулма пӑрахрӗ. Вот малалла чарса лартас тесессӗн пӗрремӗшӗ халӑха ҫӑлмалли программа туса хатӗрлемелле интеллигенцин, влаҫсен. Иккӗмӗшӗ ҫӗнӗ чӗлхе законӗ хатӗрлемелле. Тав пулӑш. Пӗрре пек те пулӑшнӑ. Халӑха ҫӑлса хӑвармалли е халӑх шутне чакарас мар тесе ӗҫлекен программӑсем е документсем тумалли Упраса хӑвармалли. Упраса хӑвармалли. Ҫав япала Документте пирӗн иккӗмӗш калаҫу ҫак иккӗмӗш тема пулса пуҫланса кайрӗ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш пайне вӗҫлесе, хамӑр калаҫури пӗрремӗш пайне вӗҫлесе эпир сирӗнпе иккӗмӗш пая куҫатпӑр.